Mediema alɔvolɛ. Bɛ diema musuale anzɛɛ Queen Elizabeth yɛɛ bɛte ɔ ne la. Edwɛkɛ ekyi mɔɔ mebiza la a le kɛ, ɔti Nzema kɛ yɛka ye la, ɔti Nzema kɛ yɛka ye la, ɛbaha kɛ yɛ Nzema azɛlɛ ne azo, kpanyinli ɛnle ɛkɛ. Noko akee mgbanyinli wɔ ɛkɛ. Ɛnea nzule mɔɔ sonla dasanli sa no, ɛnea nzule mɔɔ sonla dasanli sa bie la, yemɔ a le ɛhye. Bɛdo bɛ nye na bɛnlea. Ɔyɛ titi o. Nzule. Ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɛhye ati yɛɛ melɛka kɛ asoo Nzema kpanyinli ɛnle ɛkɛ ne ɔ? Ɛnɛ galamsey yɛyɛ Nzema agyapadeɛ a. Yɛkade galamsey edwɛkɛ la, yɛdele wɔ Tarkwa. Noko akee ɛnɛ Nzema yɛlie ɛgyinla nuhua. Asoo bɛnea Nzema azule mɔɔ ɔdeda anye kɛsi mɔɔ yeyɛ la a, ɔyɛ ahomeka. Sɛ wɔ maame bie, wɔ papa bie, ɔnlɛ ezukoa ɔngɔdɔ ice water ɔno a, kɛ ɔbayɛ ɔ nwo ɛ? Nzema arelemgbunli, Nzema amanhene, Nzema mgbanyinli, yɛlɛsɛlɛ bɛ. Bɛyɛ ko, na ninyɛne bie mɔɔ ɔlɛkɔ zo, mɔɔ ɔnle kpalɛ la, bɛzie adenle bɛmaa yɛ, na yɛlɛnwu amaneɛ. Eza nzule noko mɔɔ ɔdaye noko bɛbano noko la, ɔdi kɛ bɛkɔtɔ. Wɔ abɛlɛ mɔɔ yɛdedɛ azudenle wɔ Nzema la. Ao Nzema, boni ɛlɛkɔ zolɛ a? Ɔnam egyima ye mɔɔ bɛbuke wɔ Sanzule nee Adoambo la ati, azule ne ɛzɛkye. Bɛngye fɛlɛ o, bɛkɔtɔ ice fɛlɛ na bɛali. Ɛnea azule kpole ɛhye mɔɔ la Awiane la a, nea nuhua ɛwula. Ɛto nye ɛnea a, ɔyɛ alɔbɔlɛ. Mediema, bɛdo bɛ nye na bɛnlea. Yoo, mediema nwonlomɔ ɛ, sɛ bɛnwu vi nvoninli ɛhye a, ɛnee ɔle Awiane Ɛnweazo. Na awie babiza kɛ na Awiane Ɛnweazo ɛgyi na ɛlɛyɛ nzɔne? Sɛ manyinlanle Awiane Ɛnweazo nwonlomɔ ye a, ɛnee alɔbɔlɛ nyane ngome ti yɛɛ nwonlomɔ ye mezɛkye me alagye mɔɔ meva manyinla Awiane Ɛnweazo a. Sɛ mediema banlea nvoninli ɛhye mɔɔ ɔlɛpɛ ye agua la a, bɛbanwu ye kɛ ewula ngome mɔɔ ɔle bolɛ nwo ndile, nyevile nu bolɛ nwo ndile. Ndile ɛhye wɔ awolɛ nwo, awolɛ mɔɔ gua nyevile bo. Ndile ɛhye amuala le awolɛ mɔɔ gua nyevile bo. Na yɛɛ ɔyɛlɛ mɔɔ bɛlɛtu la anwo nsunsuanso ɛtane mɔɔ yɛmɔ mɔɔ yɛwɔ Nzema la yɛlɛnyia la bie a ɛne. Sɛ ɛnea ewula ɛhye a, ɔmeta awolɛ mɔɔ ɔwɔ ɛleka mɔɔ bɛlɛtu ɔyɛlɛ la anwo. Na sɛ bɛblast awolɛ ne, na bɛanyia adenle bɛadu bɛ ɔyɛlɛ ne. Mɔti sɛ bɛblast awolɛ ne bɛwie a, ndile ɛhye mɔɔ ɔmetameta awolɛ ne anwo la amuala tudu, na ɔ muala kpende wɔ nyevile ne anu. Na ɔmaa yɛ mediema mɔɔ bɛkɔ nyevile na bɛkye fɛlɛ la, ɛnɛ bɛngola fɛlɛ kye. Yemaa fɛlɛ bolɛ ɛyɛ se wɔ Nzema. Yemaa fɛlɛ bolɛ ɛyɛ se wɔ Ghana. Na asoo biza nwo kɛ yɛmɔ mɔɔ yɛde Nzema mɔɔ yɛse yɛ gyima a le fɛlɛ kyelɛ la, kɛ yɛ na yɛanyia aleɛ na yɛali ɛ? Yɛ mediema mɔɔ bɛ gyima a le nyevile ɛhɔlɛ la, kɛ yɛ na bɛ gyima ahɔ zo ɛ? Na ɔyɛlɛ mɔɔ bɛlɛtu ye kɛkala la, amediema mɔɔ bɛlɛfɛ wɔ ndile ɛhye mɔɔ ɔlɛsɛkye nyevile la, nzɔne nvasoɛ yɛɛ ɔyɛlɛ ne ɛlɛfa ava amaa bɛ a? Ɛka a bɛse ɛmmaka. Bɛnlea Awiane Ɛnweazo nee alɔbɔlɛ mɔɔ ɔyɛlɛ ne ɛlɛgyakyi ava amaa yɛ a. Bɛnlea Awiane Ɛnweazo ɛhye o. Sɛ ɛnea a, ɛbanwu ye kɛ ndile ne kɔ dededede, ɔkɔfinde Bolɔfo. Na biza nwo kɛ, yɛmɔ mɔɔ yɛlɛfɛ nwolɛ la, yɛmɔ mɔɔ yɛlɛnyia nwolɛ kwansi kwansi la, nzɔne nvasoɛ yɛɛ bɛlɛfa bɛamaa yɛ a? Arelemgbunli, amediema, alɔvolɛ, bɛmaa yɛha yɛ nwo yɛbɔ nu na yɛnyia nɛlɛ ko. Na yɛdendɛ na ndile ɛhye mɔɔ ɛlɛfa yɛ, Nzema yɛnyia fanwodi, Nzema yɛnyia nwolɛ nvasoɛ. Kɛ Kaku Aka Awiane yɛɛ ɔva nvoninli ɛhye rale a. Meda bɛ ase. Sɛ ɔba zɛhae a, bɛkɔ azua zo a bɛbahye fɛlɔ kyekye. Duzu ati ɔ? Ɔnam yɛ Nzema, yɛ mgbanyinli mɔ, bie mɔ ati yɛɛ ɛhye amuala ɛlɛkɔ zo la. Anrɛɛ gyima ɛhye mɔɔ bɛbuke, mɔɔ bɛkɔ azua zo a bɛngye fɛlɛ la, anrɛɛ Nzema nnyia nvasoɛ wɔ zolɛ. Noko akee nvasoɛ mɔɔ wɔ zo la le menli ko nee nwiɔ bie bɛ nvasoɛ. Duzu ati ɔ? Ɔkɛ yɛ mgbanyinli bie mɔ, bɛdeɛ bɛndwenle Nzema ɛzoavolɛ ne anwo. Bɛdwenle bɛdabɛ mumua ne bɛ nwo, bɛ ko yia anee amgba yewie. Na ɛvolɛ ɛhye mɔɔ yɛwɔ nuhua la, tɔ dene mɔɔ kɛdwu ɛvolɛ bieko awieleɛ la, yɛbamaa Nzema mgbanyinli mɔ, mɔɔ bɛ ko yia yewie la, anwu ye kɛ ewiade ne ɛhakyi ɔ nwo, ɛhye ati ɔdi kɛ bɛdabɛ noko bɛkakyi bɛ nwo. Kɛkala yɛwɔ anyendɛlɛ ewiade. Anyendɛlɛ ewiade yɛɛ kɛkala yɛwɔ a. Ɛhye ati, bɛmmadwenle bɛ ngomekye bɛ nwo. Ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɛnea mgbavolɛ nee mbɛlɛra, bɛnnyia gyima bɛnyɛ. Kukue gyima ɛzɛkye. Azule mɔɔ bɛkɔ nu a, na sɛbe tafrakyɛ, bɛahye fɛlɛ wɔ nuhua la, ɔ muala kɔti ɛzɛkye. Eza bɔbɔ nzule mɔɔ ɔdaye noko bɛno la, eza bɛlɛmaa bɛazɛkye ye. Mɔti Nzema, kpanyinli biala ɛnle ɛkɛ ne ɔ. Mɔɔ ɛhye amuala kɔti ɛlɛkɔ zo la, atwa bɛwua Nzema Kɔtɔkɔ. Bɛse ku apenle a apenle mma, ɔsiane ti a le kɛ yɛle anokolɔ. Na boni yɛɛ ɛlɛkɔ zo la? Nzema yɛhyia koyɛlɛ. Nzema yɛhyia ngamɔnu. Yɛ tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la se, ɔhyia koyɛlɛ wɔ Nzema, amaa Nzema anyia anyunluhɔlɛ. Ɛhye ati yɛlɛsɛlɛ, bɛmaa yɛha yɛ nwo yɛbɔ nu a yɛyɛ ko, na koyɛlɛ dudu ahoka. Koyɛlɛ maa sua yɛ kɛlɛbanlea, mediema alɔvolɛ. Ɛdwenle yɛ Nzema, yɛ maanle ne anwo dedee ɛdwenle nwo a ɛnde ɔ bo. Mɔti kɛ Nzema ne ɔka ye la, nzɔne ati a bɛnde bɛ nwo ɔ bo na yɛnyia ɛnelɛ ko mɔɔ bali Nzema ne azo a? Yɛ mgbavolɛ nee yɛ mbɛlɛra yɛse yɛdwazo yɛvɛ. Yɛyɛ honhon yɛvɛ. Na Maroko vale edwɛkɛ ziele yɛ avinli la, yɛ avinli ɔyɛle kpɔkɛ. Ɛhye ati honhon ne yɛyɛ bie yɛvɛ. Na yɛmaa bɛanwu ye kɛ ewiade ne ɔlɛkakyi ɔ nwo. Ɛnɛ yɛwɔ anyendɛlɛ ewiade. Ɛhye ati Nzema ɛzoavolɛ, alemgbunli, amanhene, tufuhene, ɔbahema mɔ, yɛlɛsɛlɛ bɛ kɛ yɛkulo kɛ Nzema ne ɔdaye noko ɔyɛ kɛlɛbanlea. Bɛmaa yɛha yɛ nwo yɛbɔ nu a kɛ sonla ko akunlu mraalɛ. Na mɔɔ Nyamenle ɔkulo la. Sɛ nyɔvolɛ nyɔvolɛ ɛlɛka Nzema anwo edwɛkɛ a, ɛbaha kɛ yɛ deɛ, tɛ Damangoate, kolavolɛ Nyamenle ne yɛɛ bɔle Nzema ɔ. Noko akee yɛle Nyamenle abɔdeɛ ne bie, Nzema. Bɛmaa yɛdwazo. Na yɛla yɛhyɛ. Yɛhwe manzonle yɛhyɛ. Manzonle, ɔnrɛva yɛ ɔnrɛdwu ɛleka biala. Ɛhye ati yɛɛ yɛ Awulae Tumivolɛ Kaku Aka se, yɛdo ɔ sa yɛvile sonla ko biala. Yɛ muala kɔti yɛadɛnla aze yɛadwenle Nzema ne anwo. Ɛleka mɔɔ Nzema lua la, ɔyɛ alɔbɔlɛ. Bɛmaa yɛvɛlɛ Nzema ne yɛdɛnla ye aze na yɛ nee ye dendɛ. Mediema alɔvolɛ. Ɛnɛ Nzemanli andu galamsey a ɔnli aleɛ, duzu ati ɔ? Abulokyi o, mɔɔ le Abulokyi la, ɛvolɛ biala wɔ azɛlɛ ekyi mɔɔ la wɔ sua nzi la, ɛkola dua wɔ dɛza, wɔ ndɔlɔra, wɔ anwɛ. Nzema nzɔne debie a Nyamenle tɛyɛ tɛmanle ye a? Azɛlɛ kpole ɛka mɔɔ yɛlɛ ye la, yɛngola yɛnnua ninyɛne zo, na ɔnzo, na yɛnni. Ɔka azɛlɛ bo gold mɔɔ sɛkye yɛ nzule la, yemɔ a bamaa yɛanyia yɛ nwo anaa? Menli mɔɔ bɛdu bɛ nwo bɛzie kɛ bɛdeɛ gold ne yɛɛ bɛtu na bɛazɛkye Nzema nzule anzɛɛ Nzema azɛlɛ la, bɛ mekɛ muala mɔɔ ɛha la ɔle ekyi, ɛhye ati ɔ. Na debie biala ɔlɛ mekɛ, bɛ mekɛ ne yɛɛ yɛwɔ nuhua kɛkala la. Bɛ ninyɛne mɔɔ bɛlɛyɛ bɛazɛkye Nzema azɛlɛ ne, nee Nzema nzule mɔɔ bɛno la amuala kɔsɔɔti la, bɛ mekɛ yɛɛ wɔ nuhua la. Na duzu ati Yɛɛ menli bie ɛndwenle sonla nwo zɔhane a. La ati bɛ kodeɛ mɔɔ wɔ bɛ nyunlu a, yemɔ ala bɛdwenle a, na bɛndwenle awie anwo. Ɛhye ati bɛlɛbu bɛ nye bɛagua ninyɛne zo, bɛazɛkye Nzema azɛlɛ ne. Bɛlɛtɔne Nzema azɛlɛ ne bɛali. Bɛlɛtɔne Nzema azɛlɛ ne bɛanlea bɛ nwo nee bɛ mbusua. Na menli mɔɔ gua zo la, na mebiza bɛ o, bɛ mgbanyinli yɛ ahonle liele Nzema azɛlɛ ne dole ɛkɛ ne mɔɔ ɛnɛ bɛlɛsɛkye ye anaa Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ lumua ye mgbanyinli yɛɛ akpondɛ Nzema azɛlɛ ne dole ɛkɛ ne a? Yɛyɛ yɛ nwo kɛ dɛba, na ɔnzɔne kɛ obonyi-bɔ. Bɛyɛ bɛ nwo kɛ asɛ deɛ ne mɔɔ ɔlɛkɔ zo la bɛnze nuhua, noko bɛwɔ azule ne abo. Yɛɛ mɔɔ le nwane, ɔse bɛfɛlɛ ye Kaku Aka, na ɔnrɛra zolɛ. Ye king ne bɛpɛ nuhua. Sɛ ɔbayɛ amanhene deɛ a, yɛbalie ado nuhua. Bɛka ye ni? Yɛɛ ye bie a bɛyɛ ye zɛ? Ye bie a bɛpɛ nuhua, wɔ mgbanyinli yɛ ahonle liele Nzema azɛlɛ ne dole ɛkɛ ne a? Bɛmaa koyɛlɛ nee ngamɔ nu ɛrɛla Nzema. Na Nzema noko duma ne ɔkpogya. Bɛse mɔɔ lɛ ye aleɛ la yɛɛ ɔdi a, na tɛ mɔɔ ɛhɔne ɛlɛku ye a. Yɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa a le Nzema ne a. Bɛtwe bɛ nwo tanle bɔbɔ a, ɔdaye yɛɛ ɔle Nzema ne a. Bɛkulo a bɛvi Nzema azɛlɛ ne azo, ɔsiane ti a kɛ Nzema azɛlɛ ne ɛnle bɛ mgbanyinli azɛlɛ. Ati mɔɔ bɛlɛyɛ la, ɔle mgbane. Mɔɔ bɛlɛyɛ la, ɔle mgbane, ɔnrɛva bɛ ɔnrɛdwu ɛleka biala. Na yɛkpondɛ koyɛlɛ. Agyapadeɛ mɔɔ ɛvinde yɛmɔ yɛ azɛlɛ zo la, awie mɔ ɛlɛfa ye aziezie bɛ sua zo. Ɔnam kɛ koyɛlɛ ɛnle yɛ nu na mgbakye mgbakye awɔ yɛ nu la ati, yeamaa ɛhye mɔ kɔti ɛlɛba. Nzema, mmamaa bɛyia koyɛlɛ nee ngamɔ nu a bɛsia. Na mgbakye mgbakye bɛdi henle wɔ bɛ nwo zo. Na sɛ yɛ muala kɔti yɛyɛ ko a, mefi kɛ zɔhane nzisi nee ninyɛne mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ Nzema azɛlɛ ne azo a, menli menli kɛ ɔbahɔ zo. Ati mebazɛlɛ kɛ yɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka se mgbavolɛ wie sukulu, mbɛlɛra wie sukulu, bɛnnyia gyima bɛnyɛ, bɛlɛlua nuhua. Koyɛlɛ nee ngamɔ nu maa sua nyia anyunluhɔlɛ. Meda sonla ko biala ase. Me nee mɔ follow me wɔ Facebook, Instagram, YouTube. Nyamenle ɛyila sonla ko biala na ɔdo ye ngoane nu. Menzɛkye bɛ mekɛ la, kenle fofolɛ, eza yɛ muala kɔti yɛbayia.